Siap, mulai. Ayo kita balapan sama hewan-hewan tercepat di dunia. Pertama, cheetah. Kucing besar ini bisa lari dari 0 sampai 100 km per jam cuma dalam 3 detik. Mereka ngebut di padang rumput Afrika kayak Ferrari berbulu. Selanjutnya, antelope pronghorn. Dengan kecepatan dan 88 km per jam, pelari Amerika ini nggak pernah capek loh, karena staminanya yang luar biasa. Datang dengan kecepatan tinggi, ikan layar. Dengan kecepatan di bawah air 109 km per jam, ikan ini melesat di laut seperti torpedo. Dan jangan kedip, atau kamu bakal kelewatan elang peregrine. Mereka terbang menukik dengan kecepatan lebih dari 320 km per jam. Penerjun payung sejati dari dunia burung. Terakhir, burung unta. Mereka mungkin nggak bisa terbang, tapi mereka bisa lari sampai 72 km per jam. Ngebut di tanam sestar som krigsstängs och budget. Jag är now för en fritmat. Kom det väldigt sid en kiss being dixable.